Alasan kamu tak biasa enggak. Ini yang teman-teman hai pulau ya belah. Besok malam kan ada tahu di mana? Tahu. Ini akan apa nak bawa? Ini akan apa? Sing to tini onek hasan li paika. Angkai sing tini payment ingka obo tamo parak lai kabong ni obo. Oke, candua guli. Candua guli ram klayo. Angkai obo je nuk payment bini nuk hungni. Onek hamya no. Sing to nukui tongo onek jaga ni no nukui tongo hamya. Bini obo angkai borok ni nuk hungo angkai borok je 3 members tong mani. Bebak obo hai mamang borok sorry hamya. Sorry hamya bolte iko yang obo tongo bini nuk hungni borok bobo kicha. Bini ungkoi thamani bagai do bebak ungkoi phana mangkhana brand ni bagai kisa issue ngi mangkhana angkai bini je manai tongai hinai bo bobo paralyze ungjak angkai bini ama hanjangnai bobo yakungyak asuk jurkai himbai manya angkai tabusuk joratoi to bongni je obo to tini khana paika je samani tabusuk joratoi to borok bata ekjon ase bini ama se mantu angkai abo bai to asuk to cover ringya abo singjotono saimano angkai bini beslani bagaibo bata system klai rekha angkai belai chanai angkai je yango tabuk NDC MLA hini chongjak tongnai phana nini member chairman tongnai phana bongni o kamini phaiye kisa borokno naipeke ba chanai bongni document je khaijia tongmano document khai rekhaiba belai chanai anga suno sanani musungo namti rongno to angkai tini to ang to tetam sasinai ba chini tiprasa rongni ba jingjal to te pailengla khano ma tongo obo hai mamang nugui tongo mia ani team no call khai yango bo sakoro maimase hini saka angkai boro schoolo phano baluar phano boro khesari chao hini saka angka tore ana sakormani pore fungo bo number rakha bar call khai nai nang khaigara dini ano rakha ang khaimani pore angkai bono sungka bobo hai angkai bo sawo chanani kise phano kori hini chao obo haita bongni nukhongo onek choliwoi tongo tini borok tabo se haikcha pano maimase yako angkai phai to nukhaimani to sungbo abo to kosto nangka bini amano kamarok nukha angkai abo to sana thanga angkai
tebo logo bo hima hai tebo cost bo ngo singbo bo hai rok kai nuk pai kai angkai tei nukung saya rok no parani ba je gana gini tongnai je sijak nukjak tongnai rok borok no thokai saya angkai belai chanai borok no ta thokai di je norok no sarkar phano ro hoi tongkha norok ni yak tei borok no phaiei chadrop phano rikai maibe tei nungdrop phano borok no kitsa sugri pai angkai belai chanai abo sakao tongnai bo nakhlai tongo সময় যতনি ন ফাইও যতনি ন মানজাগিবো মানো অব হাইতা খলাইতো নখং সুয়ানি বড় রক ন যে রেমানি আবো কাইসা পাবলিক হানজাগে রেমানি কাইসা সিনি বরক চায়ানো চাদি নি রেমানি অরাং রক ন খকসা খংনি রহমানো সা খাংকা বেলাই সেলেংমা সিসা খলাইও আবো সিনি বাগै অব হাই ang to sini to ampra to para hinjago sing kaisa ampra kamini ni kaisa team khobjago sikla bodol hinai angkai ang to kaisa NGO bo chalogi fega sing to tongo sini team to Bangalore haste rogo onek jaga tongo baire rogo Tripura People Foundation ni sini director bo mukhai Dinesh Debrma angkai bobo onek support khai tongo angkai yango bo sing logi riwino anbaksa kaino sing yapiri to sewi tonglayo tapsuk joratoi angkai norok bo otoi chuya rok no hainai feke angkai belai chanai মন্ত্রী হিনজাংনাই এমএলএ হিনজাংনাই এমডিসি হিনজাংনাই রকবো আং তিনি তো আনি খাবাইনা সানামু সঙ্গ নাইদি আং তো কোনো পলিটিক্স নি তো সানামু সঙ্গিয়া जों जे बुथ सानानि पुरो मिसे जों कोना कोना हासाल हासालो कागज लामबै रेवै बुथनि बागै थांगो कय कयै किसा सारिओ किसा खानिओ कय थांगो जखनते पाइ पाइमानि परे हंकाय सिनि बरकनो हिंसा फुनुमा खलायो अला खिखलाइमा खलायो अबहाय खायो सिनि बर रक हंकाय अबहाय खायावै মন্ত্রী হিনজাংনাই এমএলএ হিনজাংনাই কাইসা পারা ভিজিট খালাইকা যে করি দংনা ভিজিট খালাইকা বরংনো নক বারেখা গাই তো বেলাই চানাই সিং নুগুই দङ তাবো বেশিরভাগ তো করি দংনো খাইনো সিনুগলে হনমা হাই গনাং রক সি বেশিরভাগ গাড়ি মাनै দङ নিনি নক মাनै দङ নিনি জাতরেজার ওয়াক मानै दङ निनि टक हिनि खतং बेबाक मानै दङ अंकाय करि दंनि बागै खाय तो सरकार कदा करै ना तामो आबो तो सिं तो ते सानानि तो मुसुंलिया आबो तो जतनो साइमनो लोक रगो angkai borongni usuk nokhung hamya nugui tongmani yagulose sorkarok masapana tabusuk joratei phainai pheyako angkai sorkar hinjagi bo abokono belo kori engoyo sini je Tripura o sorkar tongnai rok obo haita khlaidi kaisa chugya rok no borongni kagos koroi kagos lambai norok je mantei borongno ridi bata khlai ridi atpore borongno sujug diwi ridi subidar khlai ridi jeba mungsa borokno nang lama ganawa dugan khulugoi ridi যেমন বরক চাই মান্দ্রক সিং তিনি নগুই মাংখানা নরক তো সিং আসে তংগদে একচিমান সিং তো নগুই মাংখানা সিং বাসা হাই পাই বরগিয়া সিং হরত যে তংনাই সিং যে ফাইনাই কোনো হাই পাই বরগিয়া সিং বো কাইসা মিডল ক্লাস ফ্যামিলি নিন রমজাগো সিং তখন আছে যে মানতে যে চুক্তই তাবুক জরাতই কয়টা কেস নরব নগুই মাংখানা সিং সঞ্জনা নিংখা হাসিনা নিংখা তাবুক তে কাইসা সিনি ও mana ego guliran bini nokhungo phaika benoro wan sugoi nai tebo tongmani singtini duita jaga thana tongmani bo to kaisa nei obo to cancel ngai thaga bo hospital o thangmani yagulo sing obo to cancel khai te kaisa jaga phaika sing plane ni nong khai phayo thangnani duita jaga no cover khainani sing area sini boro to hanai di sing koi elekani romjago sing nini boro sokai kanai di angkai jokonte bot nanani purkai kona kona thangai noro hasal hasal thangai se khaimano angkai jokonte bot paimani pore ke norok tamni bagai borong no bahai ke tonina nangba te buskango agogoi phunuk dasini borong ni bagai norok tabuk se khayangka buprote development ngai ba norok saw development engnai ni buprong nai oba hake khiklai tongmane pore oba hake development ngai ba kai nukum sungena churi de nai di bong ni nok nai di bisingo habai nai di onek bong ni nukum bo nai di norok nugui mangkhana singabo to pus khaibe no jotono tungko bayana norok nugui manana angkai ang to sanani musungo oba hake যে চুগিয়া রংনো আতই তা খাইদি আং বারবার সাও এমডিসি মন্ত্রী হিনজানাই রংনো তা খাইদি जों তাবুসুক জরাতই নগুই মাংখানা নরক মন্ত্রী হিনজানাই সে নরক অবহাইকে নায়া আংকাই সিনি Tripura জীবনফানা ডেভেলপমেন্ট অঙ্গই মানগলাক অবহাইকে সিনি বড় রংনো হিংসা ফনগই তলা কিকলাই তনিকা আংকাই Kini senora ko bang tikro bak nang bus kang rok nita tikang wan. Ang to bus kanggo to wan sugoi tongo ang jek mansak to khaina ni bagai je yapri se mansak ang je soli sak to khaina ni bagai to wan sugoi tongo सरकार आनो मजी रिथोरिया तो आनी जे मानते आं जे सुक्तोय आं जे हिमान sak जोरातै आनी याग लक sak जोरातै आं खायनो थांनाय सिनि बरक नि बागै आं फुनुगैनो थांनाय ओरैनो आं चुबानाय बा निनि जेसा प्रब्लेम ओंगै बचुबानाय
kaisa hamyangoi ba bono logerona ni bagai ang thanai ang lasimano lasia hinyawoi ang ekta kangoi bo sini borok ni bagai ang thumboi akoi je mansak ang reinai sini borok ni bagai 뭐 탑도 만들고 chuba mungo to manjak phaikya sini eleka to sing jotono phaikya angka yango tongoni ni bum haitam ha রিদয় দেবর মাবো সিংনো তিনি ফাইল লগির ফাইকা সিংবো পারা সাইমিয়া অনেক হাসালনি ফাইমানি अंकाय बबो अनेक जागाव सिं लामा लामा बो सिंनि फाइका बबो सिंनि फाइका बबो नुगै माखना बिनि नुखुंनि बबो हाय अंका आं बनबो काइसा कन्या मुसुंगो রিদয় न निनि ताबो ओ एलेका खबजागै तो तंगो न बाट नंबो काइसा अबा हाके बरंग न सुगिया न टेबो लगरनानि बागै आं बेलाय खाबाय हामाय माया फरो नों तिनि लगेर फेमान बागै बुसकांगो अबा हाके न सिनि बरंग न लगेरि दं हायतो बेलाय चानाय बुसकांगो आगो गुरनानि बागै अंकाय आं तो आसंना सानाम नखनि नखंनि एकदम हामिया सिनि बरक किताम अंगना तंग काइसा बरक माइमा जाया हिनि खनावै हिनि फुङाव जों मा फाइका सिनि फाइलागानि टिमे मासक माने बंनि जेमन कन्डिशन हामिया केसरि माइरुम चाव हिनि खनावै लाइ दुखनाखा ओंखाय दाग फाइ खनागाव नानानि खुगा जों फुङाव दे माइ खपसा सामानि tahu kan saya konco, amano di boni saya konco, amano horo kita khati sana konco, teri ni bagi amo hai. Mungkin nor bawan sung lagi je nukung sugi aborok, boma hai ke sai tong hana, boma hai ke eng tong hana, di tam sana iba. abo na tai Belai koso na kap, hai asuk kata lama kolok, oh elakani botong mana, mane borok bo oh elakani borok bo hayai. Ajo khateka onek tanai bongni bagai bongni nukhungo masa himaya ngai onana bo kaham kai hinjak himaya ngai o ini iko nanani bin munai bobo mane sorry hamiano bobo kuno kamrok rangrok kam kai siniya aji sanani kerei kitam sasnai ba obo haino kungo nugui tongise sini bororok te busakai hinja punungnani andro so bagan borok khai tongmani se borok no obo haike ekdom selengma sisa ekdom sitra obo haike thokai chao hongkai sini borok jibono phana sungsa sangai mangalak obo haita khaidi na sik tongo jora phayo phaya angya o somoyo nang mawan sugana tin phati cha thani ek phati macha kha angkai wan sugana borok tini ek phati cha kha tabu borok horni bagai diborni basaya ko horni bagai wan sugo borok khana tamo sana abo norok wan sugda naina ka oba hai borok na sonorok khokai tongo kai ekdom selengma sisa oba hai ta khai di jimono phano sing salsa bohogo maiklai angkai sing tabuk diboro na saya tongni sing bo phungni hoite sajaya ko asuk lama kolok phaika lama hamia phaika wati bo wai tongo ha tui je khopsa nongai phamane se sing lama wa kai sing mase ya tongoi tong hanga sini bohok bobo haingna angkai oba hai borok na sonorok oba hai ke thokai chao kai belai lachima sisa ang to te kuno to sanamu songlia angkai asu